ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯤꯒ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯉꯔꯥꯡ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯉꯨꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯪꯉꯦ. ꯊꯔꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ. Haibima matau leimi Nuza nangi mai thong nung sibi Aigi mita uduna talaire Haibima matau leimi Ho nung sibi Hai, Tharo hai bi toroman bi shakti bi Nang swai da hantuk na hai Ai isai sakpa yadre na hai Hai bema Ho matau lai bi Nuza nangi mai thong nung si bi Aigi mita uduna talai re Haibima matau laibi Ho nusibi Oish, tamam ba? Magi mongsidꯤ masidi pura ngauba haibadu oireda. ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯉꯧ ꯅꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ Nongale hawgadaro hai Kukakekre Nongale hawgadaro hai 이씨 마시기 비범세 여럭라부디 야라로해 아이 마이바 아무것도 거울어보게 하이 앙어 낭 탐복세 아무것도 세나라 먹고 Hꯧzik aina tawgadabasibu karino? Haibima ura thamang magtabu ngamjabi Sakhin mapakhang tomnaw ay lakli ne Ngay hakta sapung laktuna Yawa singgo inasido Thoraklo Sakhin binangmu Ibima Thoraklo Mafamsidani Ta thambong tutun layirambada Asida tin kang tin chok tari sini karigino Kari po na siya Manam siti laitre Asino jalo Ta thambogi Machindu namthirido Hera Sigumba tin kang sidi Ta thambogumba Pangtak sudak tawa mina saga tawani Asingba Tomnaw ingonda Kanana tin kang pijadoino Aisha Kanadabada matam manghanduna lairina tawisi Sakhenbi heloido tiba laaga Tin kang khullaga lairina tawisi Madugi Sakhenbi heloido Swai sida Laifam thuida Oh hello Sakhenbi Sak phajaba Nabung tomnaw lain he Tholo adana Mi pong kanamta leitringaida Aikhoini Wari amukta chikthana hausidana Oh hello Sakhenbi
ꯑꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯤꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯗꯨꯗ ꯂꯣꯠꯂꯤꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ ꯏꯀꯥꯏꯔꯨꯅꯨꯍꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯤꯛꯊꯅꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕꯁꯦ ꯑꯌꯣ ꯑꯃ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩ ꯎꯅꯕꯁꯦ ꯑꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯑꯕꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯩꯗ ꯑꯁ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤꯍꯦ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯇꯧ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯣꯏ 어, ma'am! Yam na chagi ba? Hentak mai ba la rồi. Rồi, nhà tôi mới nào rồi. hentak maiba haiba madugi maibadudi yam sathiba maibani ma ubada butpret ka loina sile haina bani ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯝꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯚꯨꯠ ꯇꯝꯅꯔꯥꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯍꯦꯟꯇꯥꯛ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯥꯊꯤꯕꯅꯤꯍꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯨꯔꯦꯗꯅ ꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯍꯦ ꯃꯩꯊꯥꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥ ꯅꯪꯃꯨꯛ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯟꯅꯕꯁꯨ ꯍꯧꯗꯦ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯆꯤꯟꯁꯨ ꯀꯜꯂꯤ ꯅꯄꯨꯛꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯁꯛꯁꯨ ꯊꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯂꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯡꯈꯤꯅꯨ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯧ ꯇꯧꯒꯦꯀꯣ ꯍꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯧ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯆꯠꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕ ꯍꯦꯟꯇꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯝꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ Magi hentak siti ya. Ai oinya pame he. Oye, yongchaki irumba chana ba.
ꯍꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯅꯃꯍꯥ ꯆꯨꯍꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯣꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯡꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯩ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯇꯣꯅꯥꯎꯕꯨ ꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯇꯣꯅꯥꯎ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯥꯟꯅꯈꯤꯁꯤ ꯍꯦ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯍꯅꯨꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯠꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯎ ꯁꯨꯡꯍꯟ ꯍꯦꯛ ꯍꯟꯇꯣꯛꯂꯣꯏ ꯌꯥ 야! ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯍꯅꯨꯕ Namu, aigi hentak manam se namu. Nambide. Manam kari matahe nambide. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯟꯇꯥꯛ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯀ ꯏꯔꯣꯜꯂꯒ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯊꯔꯨꯔꯒꯦꯍꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯍꯦꯟꯇꯥꯛ ꯃꯇꯨꯝꯁꯦ ꯀꯦꯜꯂꯦꯅꯦꯍꯦ Hey, madu sana ba natine? Aigi thau tau bada sijina kata ba hentak ni ne. Ngai khone. Haima, nangbu macin kanbi, mapuroi bada khatnaba haubi, saktibi tharo haidubu, nang natro. Kari haiba? Nang na huzi aingonda haikibado kari haibano? O nangi nupana toina toina haiba tharo saktibi haido nang natra haibane ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯊꯔꯣꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ Kari matauno ne aina urisibo Ay yam chaida koi ꯍꯦꯟꯇꯥꯛ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯊꯝꯕꯧꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ Hey, aina natine noibo. Masi yauradi. Aisu ko ngaure he. Ay yam chaida koi Ish, aina uriba lila mayam sibu karino ne. Loire, loire hai hai de loire. Kun se pum loi loire.